Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Chung cio ah Pathian sirah mi daihnak, hnangamnak, lawmhnak um ko seh. Tuzan zongah a zan hnihnak caan ṭha kan petu Pathian a si. Kan van i lawm tuk nih chun i tlak nan umkalnak ka lam an hruai hna, an umpi hna i Bawipa nih tuzan zongah i bantuk an mah thangṭhat khawhnak nun, a bia ngaih khawhnak a kan pek ṭhan caah kan van i lawm tuk. Pathian cungah kan van i lawm. Hi za fapa Bishop cung zong kan van lawm, an nu zong kan i lawm timi te kha chim ka van duh. Bawipa nih thluachuah kan pek chin lengmang kan chim bantukin bia rung chin lengmang ding kha kan tim i ser a kan timh bantukin Pathian nih a Khrihfabu thluachuah pek chin lengmang ko timi ka chim ka duh. Kan van i lawm sine selaw hika hin prayer worship kha van kai u law. Cucu keimah nih Bible ka rel lai, ka rel dih khawh in kan zapi tein kan dir lai, thla kan cam ṭhan hna la, kan ap lai. Tutan i kan tuahmi sullam nei seh. Pumpak cio bia kan chim selaw, a vapa hmangin nihin ah a kan thlelh i a kan bauh i Pathian he muisam lo chin lengmang in kan um khawh chinnak hnga Pathian bia a phuanmi nih a kan sersiamnak lai. Kan nunnak kan caan vialte zong kha nihin ah kan i pe kan pek dih lai i cu khawh cun kan van dih khawh in hika Nungak Borku nih thla van kan sak piak te lai. Thla van kan sak piak dih khawh in hika tuzan speaker bishop kha kan van sawm te lai i caan a hmang la saupi caan a hman lai. Ti zan zongah zan kan vuai lo. Ngaih duah a bai ah a bia a phuanmi cungah tampi thazaang kan la a nuam kan thei. Cun hlawh zong a tling i a tawi hmanh kha a sau hmanh kha kan thei lo i cutuk tiang in Pathian nih a fapa rak hmanmi si bantukin a nuam tuk Pathian bia phuanmi cung zongah timi kha chim ka duhmi cu si. Bible ka van rel lai. Tlangcung cawnpiaknak Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu milunglawm nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai ti. Kan duhnak tlin khawhnak ding cu Pathian duhnak tuah ta hmasa lengmang kha rak si. Kan duhnak khi kan kawl lengmang le kan tuah ciah Pathian duhnak kan ngan i kan co khawh lomi tampi rak si. Tuzan zongah Pathian duhnak cu zeidah si? Amah kawl, amah hawikom, amah thangṭhat, a nawl ngaih, a chimh ngaih, amah dawt khi rak si. Cu bantukin tuzan zong Pathian thangṭhatnak kan in van i pumhmi zong hi Pathian nawl ngaih a si. Amah duhnak tuah a si. Amah thangṭhat kha amah duhmi a si. Thangṭhatnak cu amah kha si caah tuzan zong Pathian duhnak kawlmi kan si bantukin mi lunglawmmi kan va si lai. Pathian nih nan duhnak tlinter lai, kan duhnak zong a kan tlinter lai. Bawipa duhnak kha kawl ko na usih. Kan zapi tein dir na usih law tuzan kan program vialte kan apla fapa zong Pathian nih Thiang Thlarau nih hman i nihin tuzan rami vialte bia kan chim i kan nunnak kan ṭem mi luat viarmi kan sinak hnga le nina sal a tangmi kan luatnak cang seh. Pathian dawtnak thukpi kan hngalhnak ah cang hram ko seh. Kan zapi tein thla kan cam lai. A donghnak amen a sau bik in kan van i hrawm lai. Pray and worship ca zong ah thla kan cam lai. Kan fanau na zong thlarau hruaimi in sa khomi si na seh. Tisa dawhnak le aw in si loin Thiang Thlarau hruaimi in si na seh. Thla kan cam piak na kan zapi tein thla cam na usih. Maw Pathian kan i lawm na min thangṭha ko seh. Tuzan zongah Bawipa zan hnihnak caan ṭha na kan pek i kan i lawm i na min thangṭha ko seh. Maw Pathian, nangmah thawng lawng te na si. Walk kan nei lo. Damnak le nangmah thangṭhat khawhnak nun na kan pek i tuzan zongah zan hnihnak na kan pek caah na min thangṭha ko seh. Maw Pathian, Bawipa, tuzan i rami vialte bia kan chim ṭhan. Bawipa, sal nih a kan tantermi thil vialte a kan luatnak ah cang hram ko seh. Na vapa hmangin. O Bawipa, a nung kho lomi hna nangmah duhnak in nun kho chinnak a lam a kan hmuhsaktu na bia kan hngalhtertu sinak lai. Na vapa van hmang law chuakmi tu zan i vialte thinlung taksa thlarau ah kan damnak ah cang selaw tihin a thluachuah kan conak ah cang ko seh. O tiah thla kan cam prayer worship na zong lam hruai na O Bawipa kan hruainak zong Thiang Thlarau nangmah nih umpi hna law nihin ah Thiang Thlarau nangmah cawl law hmurka hmang hna. Tuzan kan in thangṭhat sunparnak lianngannak a co dih, upatnak hi co dih ko, kan in pek dih Bawipa. Minung ah pakhat hmanh sila seh tiah thla kan cam. Kan nunnak kan caan vialte kan i ruah sunparnak upatnak cu kan in pek. Na Fapa Jesuh min in thla an cam. Amen. Amen. Kan ṭhu lai. Ṭhut zong kha a hau lem lo. Zei ah hika nan rak um cang caah si. Nanmah te zong nih khan i theih pah u law kan palh zong ah khan nanmah te nan i theih ah cu poi lo. Sine seh kan van i lawm tuk. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua kannih umnak ca he vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lioah ngaihchiatnak kip kan hmu. Siseh lam a dong tikah phannak phunkip a lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cia u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan champion. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak a fakpi kan sa lai. Hmai-ah chiahcia laksawng ṭha kha a ro hlan ah kan hmu lai. Lungvar in khan a hun tikah va. Nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Mei sinak lawng nih sualnak kha kho lai lo, a ci bangin khamhnak kha kan hmu. Nan sual vialte kha rak pu tuah u a ti. Jesuh nih kan ṭawlpiak lai a ti. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. A kan chimmi bia kha zum loin um hin hlah, zumhnak caan dang a um ti lai lo. Vawlei dongh tikah voikhat a ra ṭhan lai. Nan bia kan ceih te hna lai a ti. Ceih te hna lai a ti. Zoh tuah, nan hung lai, an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Donghnak ah holh in ka chim kho lo 132. Jesuh keimah ka dawt caah vailam tahnak kha a huah cang. Keimah nan awk dawtnak kha a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawi Jesuh dawtnak a vel Ka hmurka in ka chim kho lo. Ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah. Amah dawtnak a tam caah. Holh in ka chim kho lo. Ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah. Ka lu nunter awkah. Ngaihchia sifahnak kha a huah. Ngaihchia sifahnak kha a huah. Ling luchin an chin luchin ah. Luchin an chin luchin Sifah ka chim kho lo. Sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Jesuh dawtnak a vel kha. Ka hmurka in ka chim kho lo. Hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam cang. Amah dawtnak a Holh in ka chim kho lo. Holh in ka chim kho lo. Ka Bawipa hnangamnak ka hmu. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlanh cang. Holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Ka hmurka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam cang. A dawtnak a tam cang. A holy ka chim kho lo. A ka naih tikah ka lawm i. Meiti ka ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a holi ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a holi ka chim kho lo. Kan dihlak in kan chim hna lai. Vawlei cung chawva sui le ngun lungtling tein na khong cang maw? Asile na thlarau caah zungzal nunnak na khong cang maw? Vancung hnangamnak na ngei maw? Chaw le va in cawk khawh lomi vawlei hi ning in co law na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu a kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl siseh na fanu na thlau maw? Sui le ngun tampi cu na kawl siseh na fapa na thlau maw? Vawlei chawva sui ngun si lo fanu fapa kawl cang u si. Vawlei hi ning in co law na nunnak a sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu a kawl law nang caah caan a um ko. Inn le lo ṭha tampi na kawl siseh na nupi. na thlau maw? Thil puan ṭha tampi in na khat. Siseh na pasil na thlau maw? Vawlei chawva duh a tling ko. Siseh na Pathian na thlau maw? Vawlei hi a ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan fale te an van sak ahcun thlasak thiam mi kan i neih hna le kan fale te aho vai kan hai lo ti bak si ve ko. Aw tha kan pek. Pathian nih tuchuan pek chin ko dah seh. Thaizan cu ho dek si te la thla ka van cam ta rih la le ka khal ka van i thiah ṭhan te la thaizan cu Bawipa nih hman ding mi si de selaw tu caan cu Bishop thawngṭha chim ding kan sawmnak caan si lai i amah nih caan saupi lak la kan van i za lo ti zan nak kha tawi te kan rel mi saupi zong kha van chim ko la pariat ta na bak i Pathian nih rem ding paoh na van kan chim lai i a buai kan buai lo nuam to bai ah thazaang kan lak mi ṭha tuk i kan van i lawm tuk i caan hmangtu ding Bishop le hmangtu Thiang Thlarau sawmnak dingah kan zapi te kun bet bu sawm dah usih. Tuzan Pathian biakinn thiang ah a rami Pathian fale vialte hna, na thinlung tein Pathian innka rak on u law Pathian nih a velngeihnak a thar tein nan sinah a langhter khawh nakhnga tuzan caan ah nan thinlung tein thla zong rak cam cio ti kha kan sawm duhmi hna a si. Kan van i pumh ka i prayer and worship an hong dir lai bak ah khan ka ngakchiat lio i hla kan sakmi kha ka lung ah a hong chuak tuk te aw. Cucu zei thla si nan sa cio ko lo ma kha? Zei thla si kha? Ka ṭhut tikah ka ṭhu, ka dir tikah ka dir. Zeitin thla si kha? A karlak i ka um ahcun zeihmanh ka si ti lo ti si ko lo ma kha? Kan ngakchiat lio ah Sunday school hlan rak kan chimmi si le tuzan cu kan pastor pa nih nan ṭhu kho ti le kan ṭhu le a karlak bak kan um lio ah dir khawh si ṭha na van kan ti le kan ngakchiat lio Sunday school hla sak lio kha ka van thei ruangmang ko. Ah, sopum hna thlantlang hna kha a van ka ngaihter taktak si. Kha sia cun tuzan caan ah Rangoon in kai thawk i New Zealand ah thawngṭha bia ka chim i New Zealand ah khan zan 20 le zan thum a peh tein thawngṭha bia ka chim kho. Cu zong ah cun khawngsin asilole topic dangdang hmanh in Pathian velngeihnak lawngte ka chim. Tutan zong hi Chicago in kai thawk i ka van i hel i hika tiang hi tropic tlangpitar dangdang hmangin Jordan tiva Pathian velngeihnak rili sen ah Pathian velngeihnak ti bantuk khin tlang ka tar i Pathian velngeihnak lawngte ka chim ko. Sinain sin ka phak tikah khan zeidang tlangtar si loin ka tlangtar duhmi cu Pathian nih Exodus a ngan pathum a hme palei nga Moses sinah keimah cu nan pipu hna Pathian Abraham Pathian, Jacob Pathian le Isaac Pathian ka si. Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian nih cun nan sinah a ka thlah hih tiah na va ti lai. Cucu ka min a si i hmailei chan ca zongah khin ka min a si peng lai. Bawipa nih a ti. Zahan zan ah pakhatnak a simi Abraham Pathian ti kan chim cang. Tuzan cu a si khawh ahcun Isaac Pathian, na Pathian, Isak Pathian, ka Pathian, Pathian velngeihnak kong tuzan caan ah hin kan chim ṭhan lai. Nizan ah kan chimmi pehpar te kha a peh ka hong kir ta lai i a biapi tukmi Khrihfa kan nunnak ah Pathian velngeihnak pem lo i Khrihfa si peng hi kalsual a si, tlau a si fawn. Pathian ṭhatnak thei taktak khawh zong si hoi lo. Mi tampi cu atu i ka aupi lengmang mi hrinṭhannak, Pathian velngeihnak timi hi an pem taktak lo. Cucaah cun kum 60 Khrihfa an si nain Pathian a thawtnak an thei lo. Pathian a ṭhatnak an thei kho lo. Nang le bang cu kum 15 lawng Khrihfa hna na si rih khah. Kum 20 hna, kum 30 hna. Pathian velngeihnak ti hi kan pemh hi Khrihfa mi caah a biapi tukmi si. Zahan ah Abraham aunak kong ka chim cang. Abraham milem biami, zeihmanh ṭhatnak a tuah lomi, zeihmanh Pathian sinah thlacam lomi, rawl ul thlacamnak zong a nei bal lomi pa kha ṭaphet tat Pathian bak lawng nih a auh, a kawh, a chuahter, a hruai. Nang zong hi Pathian nih nangmah leikap zeihmanh na santlaih lo zongah a vel ngeihnak lawng lawng in an auh le nihin na sinak hin siter. Hallelujah! Bawipa Pathian thangṭhat in um ko seh. Nan von theihnak ding caah Pathian fa kan si khawhnak zong hi nangmah leikap ah nai hlawhmi si ko lo. Fa kan timi cu hrinnak lawnglawng na chuak khomi si. Hrin a si lo cun fa um bal lo. Pahnihnak ah um kho vemi cu adopted timi cawm fa timi um. Kannih hi Thlarau Thianghlim in a kan hrin i Pathian fa kan si khawhnak si. Cu hnuah Jesuh Khrih thawngin adopted Pathian nih cawmmi fa a kan lak i Pathian fa kan si khawhnak hi a si. Nan fian khawhnak hnga America nan phakmi hi America cozahpi nih adopted an tuahmi hna nan si. America nan chuak lo. Laitlang ah tikhuang tum ah nan chuak. Lungzarh hna nan chuak. Ai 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 nan khua te kha ti ko. Kha ka te khan nan chuak ko. Asinain America cozah nih adopted an tuah hna le an cawm hna le cawm fa America nan lak hna caah American fa nan si le American citizen nan si ko. Na ṭhat ca maw? Si hlah. Pahu America na luh khawhnak he tahtlang ah America lung ton tuk na a lung na ton tuk nak ding zei thla na tuah? Zeihmanh na tuah bak lo. Nanmah cio zong kha ruat hmanh u. America nih citizenship an peknak hna hi nan khua nan ram cio America cozah caah zeihmanh ṭhathnemnak nan tuah lo. Ṭaphet tat America cozah nih an zaang na fak le America upadi nih an zaang nan fak le adopted an tuah hna. Ngakṭah cawmtu nih ngakṭah a zaang a fak le ai lak le fa ai cawm le ngakṭah sianginn ah chia le a cawm bantuk khin American upadi le cozahpi an fak tuk. Zeicah? Tikhuang ah, tlangte ah, mualkai ah nan nu nan pa an ṭhat lo tuk ruangah America nih a zoh le aw nu le pa ṭhat lonak ram ummi cu an re thei tuk zaangfak tuk an si a ti ruangah lam an on piak hna le Malaysia in siseh Guam in siseh Delhi in siseh luhnak nawl an pek hna le adopted an tuah hna. America cozah ca zeihmanh na ṭhahnem lo. Zeihmanh na tuah bal fawn lo. America cozah lungtlinnak ah zeihmanh na tuah lo nain velngeihnak nih cun an kawh i America an luhter i fa sinak citizenship an pekmi hi a si. Cucu si Bible ca nih Pathian velngeihnak kong a kan chimhmi hi. Pathian hmaika hlawh khawhmi na nei lo, ṭhat khawhnak na nei lo, tuah khawhmi na nei lo, Pathian sinah Pathian lungtlintir khawhnak zeihmanh na nei lo nain ṭaphet tat Pathian velngeihnak nih cun an kawh i Abraham bantukin an auh i Pathian fa an cantermi hi Pathian velngeihnak si. Mah cucu Jesuh Khrih ah vawlei sem hlan in Pathian nih a kan kamh cangmi a si. Cucaah cun atu hna i thiamnak, thiannak, felnak i Pathian khamhnak co nai timhmi hi cun na tlai tuk cang. Na tlau tuk. Cucu kan ram Khrihfami nih a thei kho lo le piantharnak tiah kum hi leng luang hi kan aupi ko nain a fiang lomi an tam tuk rih. Aupi peng a hau rih. Tuzan caan zongah Abraham Pathian ah cun zeihmanh na si lo lio ah Abraham a kawh bantuk khan an kawh ve. A mi an siter le a fa an siter ve cang. Cucu velngeihnak kan timi cu zan zan ah kan chimh cang hna. Nungak tlangval pahnih an i duh. Pakhat cu a rum tukmi siangpahrang fanu a si. Pakhat cu tarawngsa fa a si. Hal hna hmanh. Zeicahdah siangpahrang fanu nih khipa te khin na duh ti lo? Zei ti lai? Ka zoh lengmang le ka zaang a fak tuk. Phaisa van chuahpi lai, motorka ka cawkpiak lai ti pakhat hmanh a beisei lo nain siangpahrang fanu nih a duh le a dawt khawhnak cu a zaang a fah ruangah a si. Cucu zaangfahnak, velngeihnak kan timi dirhmun na theih khawhnak hnga tahchunhnak pakhat kan pek. Tarawngsa tlangval tu nih cun ziah khinu khin na duh ti law ka zaang a fak tuk le ka duh a ti kho lo. Asinain vanchiat ah siangpahrang fanu kha motor accident le a ke pahnih in a bul an cik. Khoika hmanh a kal kho ti lo. Motor mawngh piak a hau cang. A to hmun te a to. Kha tikah cun kha tarawng sa pa nih khan ka zaang a fak tuk le ti khawh si ve cang. Kha na dirhmun le ka dirhmun cu zaangfah tlak kan si kan ti ahcun zei dirhmun? Zaangfahtu nih zaangfah tlak in a kan hmuh i keimah kan si lo lio ah zeihmanh ṭhathnemnak kan neih lo lio ah kan kawhmi kha Pathian velngeihnak kan timi cu si. Hallelujah! Kha Pathian nih hin tinhmi a nei, tuah ding a nei, cu ahcun committee a au bal hna lo. Hlan lio ah thawngṭha bia ma lo i ka rak chimmi cu one man ti si. Cucu Pathian nih mi a thim tik paohpaoh ah hin committee a ser in a thim bal lo. Pathian nih mi a thim ahcun a tuah dingmi tlamtlintertu dingah A thim ahcun one man. Mi pakhat bak thim. Aho? Noah. Committee um rih lo. Aho? Abraham. Aho? David. A pawngkam ah committee an um rih lo. Pakhat bak one man a thim. Aho? Biakam Thar ah Paul. Zultu vialte nih Paul kha atu ka chim lengmang mi velngeihnak a phuan tuk le a theih tuk ruangah hin an rak rem lo. Oh, caan um sala cu mu. Rome, Korin, Galatian, Ephesian, Galatian cauk hmangin velngeihnak kan chimh duh ngai hna hnga. Efesi cauk hmangin Pathian velngeihnak kan chimh duh ngai hna hnga. Kha tlawmpal te ka van pel ta lai. Pathian nih one man Paul ai thim. Ai thimmi pa kha a zultu lila zong nih an rem lo. Zeicah tiah cun atu zan i ka chim lengmang mi Pathian velngeihnak lawnglawng ha chim. A pem tuk. Peter te a pem lo maw? John te a pem lo maw? Ha, tlawmpal te ka van tenh ta lai mu. An piangthar lo maw? An piangthar. Peter phungchimnak an pei Pentecost ni zongah mi thong nga an piangthar kha. Asinain Pathian velngeihnak taktak kha an pem thlu lo. Paul tu cu Stephen an thah lio ah khan Paul an angki a kengtu, an puan a keng i a forhtu hna pa kha Paul a si. Stephen lung an cheh lio ah khan. A mawh lo. Zeicah ti ahcun Pathian khamhnak le piantharnak kan timi kha Paul nih a hmuh ning he ai dang bak. Paul cu nawlbia sayaci si. Farasi of Pharisees. Farasi lakah Farasi taktak. Phung lei kap ah thiam tukmi. Phung ka timi hi Bible ca dawh si cu. Nawlbia a thiam tukmi pa kha Stephen te nih an aupimi Pathian dawtnak, Khrih thihnak le thawhṭhannak, Paul nih a zoh ning le annih nih an hmuh ning kha ai lawh bak lo caah Paul nih cun Stephen kha thah a fial hna le thah lung in an cheh. A mawh lo. Zeicahtiah cun Pathian felnak a kawl lengmang i Pathian duhning a kawl lengmang i Pathian zuamnak in khamh ai timmi nih khan a lak tein thlarau i hrin i piantharnak kong a chimmi kha a tlau bak ah a hmuh hna. Cucaah cun a thah i lung i a che i a forh hna zong kha a mawh bak lomi a si. A hong piangthar i cuticun a thahter hna hnuah Damaska lam i khual a tlawn lioah Paul cunglei in au aw Saul Saul zeicahdah na ka serhsat A mit ceu nih a chunh tuk ah a mit a hong maw dup i khua hmu lo. Saul, Saul, zeicahdah na ka serhsat? A lau tuk i cu tluk ceu nih chun i a mit mui dup a rilh ko lio ahcun a zoh i a hmu lo. Aw theih tikah aw keimah ngaite i teng ko ya ka hril i ka mit mui ko e tu atu hi bawi a si lai. Bawipa ahodah na si? Cunglei nih na ka serhsatmi Jesuh Khrih ka si. Ahodah a serhsat? Jesuh kha a rak serhsat lo. A zultu hna a serhsatmi kha Jesuh Khrih nih keimah na ka serhsat tiah a co. Ṭha tuk ee. Stephen lung an cheh lio ah khan a hnulei in lungtum in pakhat nih phong a cheh le ril a hong tho le khat le pakhat nih a cheh ṭhan. Paul nih cun a zoh hna le an puan a ken piak hna, angki ken piak hna le forh hna le an den ṭhualmal ko. Kha lio te ah khan Stephen a rilmi nih khan a hong tho i cunglei a van zoh tikah minung fapa Jesuh Khrih kha pa orhlei kap ah a dir kha a hmuh a ti. Baibal ca hi kaa dang hi rel hmanh u. Jesuh Khrih cu pa orhlei kap ah a ṭhu ti lawng te nan hmuh la. Ṭhut nih cun zei thla langhter ti ahcun na khamhnak ka khamhnak, na sual tlanhnak ka sual tlanhnak a tuah dih cang le ka rian kai lim cang tiah pa sinah a kai cang le pa orhlei kap ah kai din tiah ṭhu. Ṭhut nih cun Jesuh nih na ca le ka ca rian a lim cang. A lim cang ca it is finished. Vailamtahnak ah au cang le cungah a kai le power lei kap ai din a ṭhu. Asinain Stephen lung i an cheh an den lio khan cun Stephen nih a van zoh le Pa orhlei kap ah Jesuh Khrih a dir a ti. Hallelujah. A ṭha tuk eh na theithiam maw? Nangmah sual in na sual, nangmah tuar in na tuar, na molh tuk ruang i sifah na in hrem na ton ahcun Jesuh a dir lai lo. Jesuh Khrih ca, Khrihfabu ca, Pathian le ram ca na tuar bak ahcun Jesuh hi vorhlei kap ah a ṭhu kho nemmam lo, a kan dirpiak, a kan zoh. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh Khrih caah inn tuar zong hi a phu ngamhtlak a si. Jesuh pei thadam tein van ah ṭhu lo cu a kan dirpiak le a kan zoh ko cu. Nang zong Khrih ca i na tuah chun tete le na ti khawh tawk na tuarmi le na sunghmi ah khan Jesuh a dir lan zoh ko. Hallelujah. Hnangam awk a tlak tuk ee. Cucu si. Paul kha a hong piangthar ve kha khawh khan cu hlan caan ah thah tlak thong tlaih i thongtlak tlak i a hmuhmi vialte pawl kha a hawikom ah an cang. Oh, a thi a tho ṭhan. Khrih sinah vailamtahnak ah ka thi. Kei ka thi atu cu ka tho ṭhan cang. Atu ka nun cu Khrih a si cang. A hong fian tikah Peter te pawl, John te pawl, Barnaba te pawl kha ka hawi nan si cang a ti hna. A va panh demmam hna le an ṭih. A hawile nih Paul a hawile pawl phungthiam pawl Farasi nih an zum an hua tuk le hi pa hi titsa pho tu lio kawl holh cun dalan an ti. Cucaah cun ṭih tuk ding a si. A piangthar taktak lai lo. Dalan a si an ti. Khatlei kap ah zultu Peter te pawl phuaih vialte nih khan hi pa hi si lo maw Stephen lung in a chehtertu hna hi pa hi si lo maw tlaih ding ah kan dawitu an zum lo le an ngamh lo. Cucaah cun amah te Arabia ramcar ah kum thum bak a va um. Cu ahcun Pathian he an i chawn peng i tette khanmi cu hi si. A ho sin hmanh ah ka cawnmi si lo. A ho nih an ka chimhmi zong si lo. Jesuh Khrih he kan i tong i fiang tein a ka chimh ti i a zultu dang vialte nak khan Paul hi Pathian velngeihnak a pem bikmi le a tabaw poh cemmi si. Cucaah cun zultu dang nih cakhuat pakhat an ṭial khawh ahcun anih cu tam tuk a ṭial khawh. Velngeihnak kong lawngte Jesuh Khrih sinah kan sinak le Jesuh Khrih sinah kan thawhṭhannak kong lawngte kha Rom in ai thawk i khin Efesi, Filemon, Efesi tiang a ṭial. Le kha tlawmpal te Bible tuanbia Arabia ramcar cun a hong tlung i Peter te pawl sinah a hong phan. Velngeihnak kong cu a chim i khua pakhat ah hmunkhat ah an umṭi le Pathian velngeihnak nih cun nawlbia na ka luatter. Thihnak na ka luatter. Sual biaceihnak na ka luatter ti te van khan le an lung a pem tuk nain Jerusalem in nubu pawl nih lakphak ti tam deuh an pek hna caah maw si hnga? Barnaba te pawl, Peter te pawl kha Paul he an um lio ahcun voksa duh tawk an ei lio kha tlawmpal ah Jerusalem in mi a rami an hmuh hna tikah an i zukphiak le voksa an ei ngam ti lo. Ei thiang lo ti an nei cang le Judaism, Judaism le velngeihnak a cawh in Peter te pawl, Barnabas te pawl kha nung. Cucaah cun Paul nih Peter zong kha a cal ah kutdong sawh bak in hmaiton in ka sik khah a ti khah. Zeicah? Velngeihnak le phung cawh an timh ṭhan. Paul pakhat lawnglawng hi cu velngeihnak cu fiang tuk in a theimi si. Velngeihnak kong cu a kan cawnpiaktu a rak si. Kha velngeihnak kan sin i a langh khawh nakhnga Pathian nih mi ai thim tikah hin pakhat ai thim, a hnu ah committee a bawmtu a tuahpiak hna tawn in kha siseh Pathian velngeihnak a langh khawh nakhnga Pathian nih mi ai thim i a timhtuah hna tik paoh ah hin minung lei kap ah cun nan van thei fiang hnga maw? Tlamtlin lonak, chambaunak, sunghnak, zatlaknak lawng te an si. Pathian thimmi Baibal ca vialte khi zoh an si dih. Zanzan ah ka hla phuahmi ah ka hla cuang Joseph kha zoh. Pathian nih ai thim bak. A pa chungkhar, a unau, a miphun, mangṭam i an thih lonak hnga Pathian nih ai thim bak. Amah lei kap ah zei thla si kha? A u le zuar a tongmi pa si. Horkuang ah thi hngak in a au lengmang, a ṭap lengmang mi kha si. A hong ṭhang deuh, bawi inn ah sal rian a ṭuanmi si. Cu nakin a zual deuh rihmi cu a bawinu nih tlangval note mi dawh tuk a si caah a lem i a bingtelet in sual a pu i thong a thlak. Fel takmi pate Joseph Baibal ca bak nih hin Joseph cu mi pumrua ṭha le ai dawh tukmi a si tiah Baibal nih a ṭial bak. Dawhnak kong ah hin Joseph hi Baibal nih ai dawh tiah a ṭial. Job fanule pawl kha ai dawh tiah Baibal ca nih a ṭialmi an si. Ai dawh tuk. A pi inn ah rian a ṭuan le a pu khualtlawn kar ah a pi nih a zoh lengmang le a mit a thi takmi Joseph si kha. Evangelist Than Sei nih cun keimah timi si lo mu. A pi nih khan Joseph cu tlangval note a zoh lengmang le a uar tuk cang le a pu khual tlawn ah khan Joseph ti hmanh a ti lo ti cu Sep te ti ti cu a min din te khin Sep te a van ti le Joseph sualnak a ruat bak lomi pa te ka veng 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 te a ti le ka pi zeithla ka um ko zeithla na ka fial la ti Sep te ahohmanh kan pawng an um lo ti na thei maw? Ka pi ka theih ko zeithla ka ṭuan la. Na pu a um lo ti na thei maw? Ka theih ko ka pi zeithla ka ṭuan la. A pi nih cun a hmuhsak lengmang lam a on piak lengmang ko nain sual a ruat bal lomi Joseph nih a theithiam bak lo. A pi nih cun hi tlangval note hi tluk ai dawhmi hi aw zeihmanh a thei bak ne lo hi teh hi hi a molh tin ten tuk ne rih hi teh a chit kong ah cun dawtnak kong ah cun a ti le a thei ual lo ti le phak te a tlaih ko mi cu a tlaih le hong ka ipi ko zaangfah tein Joseph nih zeiti hi ka pu nih a ka zum tuk le a inn le lo vialte hi ka kut ah chiah uimi a nei lo nangmah pakhat dah ti lo cu Cu nangmah an uimi cu maw sualnak kan tuahpi hnga? Cucaah cun hi tluk a lianmi sual ka tuah kho lo ti. A pi a ningzah tuk ah a ka tlaihhrem tiah a au le a puan ka tlaih le a ka tlaihhrem lio a puan ka chuh le hi si ko hi nu pawl hin nan hrokhrol ngai hi aw. Nan duhnak paoh ahcun ṭawnzia zong han thiam ngai cu nu pawl hi. Cucaah cun dakaw kan Khrihfa upa pa vulpa nih khan nu pawl kong a chim tawn tikah hin mu thlacam le voikhat cu station ah thlacam kan thiah le pa vulpa cu hong dir le Bawipa Nu na rak siam hmasa cem lio ah hin rul ṭih lomi nu na rak siam hi ca a poi taktak si. Na siammi kha rul ṭihmi nu te rak siam law rul a hmu ah khan a ṭih tuk hnga le a va tli hnga le Adam Adam rul ka hmu a ti hnga le Adam a hong hnga le ṭhiangṭhunh in pat tiah tuk hnga le rul a thi hnga le vawlei cungah sual a lut hnga lo a ti. Bawipa nu rul ṭih lo na siam hi ca poi tuk mu. He? Pa vulpa ko me si cu. Hi pa a fapa Molina pastor tuan ko khi. Sakio si lo mi khi. Ho thla si kha. Molina oh sialawm khi. Sialawm pa khi kan Khrihfa upa si le amak tuk cu a thlacam khi Pathian khi hawikom chawnh bak na chawnh cu. Voikhat cu nu pawl nih arti an van thawh le pa vulpa nih thawhlawm ca thlacam lai kan van ti la hong hoi le arti cu paka nih nai put le Bawipa nu pawl nih arti an van thawh le asinain kan nih pawl nih cun arti ma si cawmpai ti a si zong kan thei lem lo. Asinain nangmah nih cun cawmpai ti zong na thei arti zong na thleidan khawh ko le van thleidang law nu pawl i thluachuahnak pe ko hna a hei ti ca. Farawn dawh si kha na thei ko lo maw? Pa vulpa kha na thei ko cu. Cucaah cun pa vulpa thin ha tak le nu zong a evi cel ngel he tluk rul ṭih lo nu ral ṭha Pathian a siam i cu poi tuk rak tinak ka si. Le Joseph kha zoh hmanh u. A bing telet bakin a bawinu nih sual a puh le thong tla ko. Joseph leikap ah tlamtlinnak um maw? A u le nih zuarmi pa, sal ah tlaihmi pa, nu nih a bingtelet i thong i thlakmi pa, sunghnak lawngte, sunghnak lawngte, sunghnak lawngte, vansannak lawngte. Pathian nih ai tinhmi cu zei? Hlawhtlinnak ah thluachuahnak ah ka siam lai. Joseph hi kai thim. A chuahka tein ai thim cangmi si. Sinain a nun ah khan tlamtlin lonak le sunghnak zatlaknak lawng tein a phak ko. Zeicah? Rak ruat hnik. Ziah Pathian ai thimmi hna, mi ropui ding ca siam a timhmi hna cu zeicah me sunghnak, zatlaknak, vansannak lawngte cu an ton? A sullam a nei. Rak ruat hnik. Abraham, zahan zan ah ka chimmi kha. Abraham cu Pathian nih a auh le miphun lianpi ah kan ser lai. Hika hmun in chuak ram kan pekmi ah na kal lai. Pathian aunak a ṭha tuk. A chuak. Asinain miphun lianpi ah siam dingmi Abraham kha zei thla si? Kum 90 a si tiang fa nei lo. A nupi 60 reng lo a si tiang fa nei lo. Miphun lianpi ah kan karhter lai le na ci ka karhter lai an tam tuk lai. A kamhmi cu a lian tuk nain amah lei kap ah cun tlamtlin lonak hlawhchamnak lawng te a nupi a cing. Fa nei kho lo. Ziah ci kartiri miphun lianpi sir dingmi ca cin sullam a nei. Amah lawng si lo. Tuzan ah kai hmaithlakmi Isaac Pathian Isaac zong kha Abraham na ci ka karhter lai a ti i Abraham ci cu Isaac si. A karh dingmi tam tuk ai chuah dingmi kha a nupi a cing fawn. Pathian nih thil ai tinhmi a tuah lai ah hin minung lei kap hi cu sungh zatlak lawngte. Bible ca hi zoh dih u. Cu lawngte cu si ko. Cucaah cun Abraham zong kha Pathian nih na pa inn kaltak, na, na chungkhar kaltak hna ti nain a palh vemi cu a pa ai hruai chih. A pa Terah ai hruai. Cu chap bai ahcun kum upa lei kap khan an tuak le Pathian ai thim bak lomi a pa Terah nih a hruai hna. Cucaah cun Pathian a hna tla lo le Pathian nih kawh lomi, auh lomi Terah i hruai kha Kanaan ram pal ah Pathian a duh lo le a kum a puitlin hlan ah, a tar hlan ah Abraham a pa Terah cu Pathian a nunnak lak le thi. Pathian thim lomi hruai. Pathian nih lam ai timhmi ah Pathian thim lomi hruai kha ṭih a rak nung. Terah cu a chantling hlan ah a thi. Cu lawng si lo, Abraham nih ai palh rihmi cu a tupa Lot Pathian nih kaltak a timi kha ai hruai. Cucaah cun Lot ai tel caah Pathian nih a chawn duh ti lo. Pathian nih Abraham kha sau tuk dawh a chawnh duh ti lo cu. Zeicah? Na pa kaltak a ti, na sahlawh rualchan kaltak a ti nain a pa ai hruai, a tupa lat ai hruai caah Pathian a chawn ti lo. Pathian cu khat lei kap ah dai tein um le kha chuak law kal, kaltak law chuak ka timi kha a zul ne lo hi te. Zoh ko hnik ning zeidah a lawh lai ti le Pathian dai tein a um ko. Pathian nih an fial ning na kal lo ahcun mu Pathian hi dai tein an zoh ko la. Cucaah cun Pathian nih zeidah an duh piak ti theih hi na ca hrangah a biapi tuk. Kal ko. Lot ai hruaimi pa cu a ca thluachuahnak ai cang lo. Hling le so bantukin Abraham ca a si. Cucaah cun Abraham zong kha Lot he an umṭi, Pathian nih a chawnh ti lo caah a herh lonak ah a ping lo le pang lo ah Abraham kha rak kal ve cu. Khoika mangṭam a tlung i Pathian i bochan ko lo in ei kan hmuh khawhnak hnga ti le Egypt ah an lut. Egypt an luh bak ah khan ṭihnak a nei bal lomi Abraham sinah ṭihnak a tlung. U le nau hna, damnak tlamtling ka chim tawn ah khin ka chim chih. Ṭihnak atu mino lio le bang ah hin cun mino sin le bang ah hin cun nervous cun zei kan ti thinlung ṭihnak i khah i molhnak tampi tuchan ah a chuak. Abraham Pathian nih a chimh ning ah kal lo paoh ahcun a caah ṭihnak a chuak. Mi cheukhat cu a herh lo ah ṭih nan hmang cu. Kan khua ni vang le bang cu a min ka van chim la aw rak ngai ve sual ngam phung chim hna. Kan khua ni ni vang le bang cu a hawi le he an um le do. Ai Mirang ram ah hin ka rak chuak sual la ti ka phang tuk hei ti cu. Cucu zei phan ding um. Ziah me ka maw Mirang ram chuah cu na phan cu ti na phan an ti le aw Mirang holh cu dawh ka thiam fam lo cu hei ti cu. Cu Mirang ram ah cun chuak sual a thiam lam he cu. Atu a dirhmun sopum a um lio khi a hei ruat le Mirang holh ka thiam lo tuk. Ziat zong ka thiam lo Norway ti maw a tuak le a thiam lo tuk le Mirang ram ah ka chuak lai ti ka phang. A herh lomi hna dawh phan nan hman cu. Pathian nih numpi hna lo le si ko la. Ningṭih pang tukmi pawl zong kha mu. Abraham zong hi Pathian nih a zoh ziar bak ahcun a sinah ṭih a hngal bal lomi pa kha ṭih ko. Eh, Egypt ram kan phan. Hika mi hna hi cu Pathian an thei lo. Cucaah cun ka nupi lai dawh tuk le Sarah kha rak i dawh tuk rua. Dudu nu nak hin ai dawh deuh la ka ti. Ke cu ka thinphang lo te. Abram cu thinphang tuk. Hi ka rammi hna hi Pathian nan ṭih lo. Ka nupi lai dawh tuk ṭung le ka nupi ai dawh tuk mi hi la kan duh la leng ka thah ko la ti. Ṭih thluahmah ko. Aho nih kan in thah la voi khat hmanh an ti bal lo cu. Amah le mah kha Pathian he um lo ahcun ṭihnak a chuak cu. Ṭih thluahmah le an nu kha a auh le a sawm cu. Sizung zi a tuah lan nu kha cawnpiak le kan nu nai dawh tuk le mu a van te cun nu pawl le cu pasal le nai dawh tuk le mu ti ahcun nan i nuam viar cu nai dawh tuk le mu an nuai nuam tuk cu. Asinain hika rammi hna hi Pathian an thei lo le nangmah ai dawh tukmi hi lak an in duh la le a pasal ka si ka ti ahcun an ka thah bak ko la. Cucaah cun thihnak cha cun nangmah hi ka nupi ti lo ka farnu kan ti lai. Ṭihnak nih cun lih a chuahpi. Asilole silo a khanter cang cu. Cu tikah an nu zong nih cun aw si e nangmah pi thih reng ruang ko nak cha cun ka far hong ka ti lo ka ṭa kan ti ve ko lai te a ti. Cuticun aw mi zeithla nan si an van ti hna le kei hi a ṭa ka si a u anih he ka naunu a si an ti. Egypt mi pawl mit cu a hrut lo cu. An van zoh ciammam le Sarah cu ai dawh tuk. Siangpahrang an va chimh. Siangpahrang nih cu tluk dawhmi cu ka inn ah van au ti sala inn chungah. Na zeitha si an ti le ka far. Huam ual huam ual lo ka far. Ah, siangpahrang nih na far a si ahcun ka ṭhit la. Man ah sui le ngun, sal, caw, na, saṭil a pek. A caan hong phan ciamram le Sarah cu zihmui phunphun in an ciah le hmui taktak in siangpahrang he ai pom ding an si tiah. Ṭhitumnak puai can van tuah ciamam la ropui ning hi ti awk ṭhalo. Dung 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 an lam pah. Ṭhitum puai can lawm. Zan a hong reh le siangpahrang nih Abraham nupi cu ihnak khan ai kalpi. A zoh le duh tuk cang a sa. Caan sau hmanh a hngak kho ti lo. Van tlaih i pom zozok khi duh. Ipi a duh cang. Abraham kha i ruat hmanh u. Pathian bia lo in a kal ruangah ṭihnak a nei le a fa a nupi hmanh ka farnu a ti le khin a it ve a dang ah. A ze khuang a dai cang le mu. Kan nu kha Pharaoh nih a ihnak khan ai luhpi cang lai mu. Sarah kha a thin maw phang hnga maw? A hei lawm ve hnga maw? Siangpahrang nih a kup cang hnga maw? A khuaruahnak vialte ca mah lawng khi ka khin yo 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 Grand Rapid khuasik ah a than hripi bak na paih la te ka ruah. An nu kong a ruat, Pharaoh kong a ruat, a sian lo ning a ruat. Pharaoh nih pom a van timh bak tong a timh bak ah Pathian nih hei Khakha tawng hlah. Pasal neimi si khah. Zia a khong ko ti bak hin tawng kho ti lo. Na thi lai na tong ahcun. Zia Bawipa anmah nih pei ṭafar kan sian ti cu lungthiang tein dakaw hi nu hi ka ṭhit. Pathian nih Baibal kha rel hmanh u. Cu ti le bang cun si hlah selaw kan thah diam cang la. Na thi diam cang la. Anmah lih an chim ruangah na nunnak kan zuah. A tong cu tong hlah. Ai lio. Abraham cu a auh le ziah lih nan ka chimh nan ka thah deng mang hi nan Pathian hmai ka pul deng cang hi ziah lih nan chim ti le aw hi ka ram hi kan ṭih tuk le ka farnu hi ka nupi hi lai dawh tuk le Amah ruangah ka thi sual lai ti ka phang tuk le si a ti. Ka van lak duhmi Abraham cu a tling ve lo minung a si. A palhnak tampi a um. A nupi hmanh ka far a ti le thinphang thlalau um lio zong khan velngeihnak in a autu a hruaitu nih cun a zi paw puanh a phak bak ahcun Abraham kha a umpi ko. Hallelujah. Nan amen kho setsai lo e. Kha bantuk ṭihnak kha va tong ta ve law nan lungfim la te ka ruah e. Nan tong huaha lo le nan lungfim lo hi. Nan ton tikah cun nan fiang tuk te la. Oh, ka van lak duh tukmi cu Abraham nih a palh ve. Abraham a ping in a kal sual tawn e. A ruah zong a ruah palh tawn ko e. Asinain a thimtu velngeihnak nih cun na palh caah ti a hnong lo. A cawnpiak ko nain a donghnak taktak ahcun Pathian ai phuang ṭhiamṭhiam ko. Cucu velngeihnak kan timi cu si. Zeicahdah Abraham fa neih khawh lo? Zeicahdah cithlahtu ding ci Isaac fa neih khawh lo? Minung leikap a si bak lo hi. Pathian, Pathian, Pathian lawngte nih a tuahmi a si ti Pathian velngeihnak a langh khawhnak ding caah a si. Hallelujah! Abraham nih fapa neih a duh tuk Pathian zong nih a kamh hna. Na ci tampi ka karhter lai ti. Ziah Pathian a kan kamh ko ṭung atu tiang fa kan neih lo. An minung fimnak an van chuah hoi le Sarah nih khan ka bawipa Pathian nih a kan kamhmi cu fa tampi rocotu kan pek hna la nan ci a karh la kan ti ko nain atu tiang fa kan nei kho ti lo. Kei cu zei kan ti Ni thla ka rel kho ti lo. Nu pawl nih thla khat ah voikhat nan rel lengmang hi mu. Ni thla rel kho ka si ti lo. Car riureu tein ka um cang. Nan fiannak ding ah van i chim law law ko hna ning mu. Car riureu tein ka um cang. Thi ka nei kho ti lo. Thi neih lo ahcun fa neih khawh si lo. Nang le na tar tuk le kum 90 Von tongh hmanh ah hin thinghreu na lo le na kik tuk cang le na lum kho ti lo. Zeitindah fa kan neih khawh ti ṭung lo. Pathian nih le rocotu kan karhtir hna la kan ti fawn, rocotu kan pek hna la ti fawn. Ka Bawipa, nang tal hi cu na tang long la dawh ka salnu sinah va it a ti. Abraham ai nuam dom ko rua. Kawl nih hin zein ti zein ti kha luci ha patar nih caw nua u zein ti miat nu caih cawtar deuh paoh nih hin ram no an duh an ti. Cucu pa zong hi kan si ve cu. Ralrin hau ngai cu hihi. Pa hi an tar deuhdeuh le nungak no rumro zoh an hmang ve cu. Abraham zong kha kum 90 si le an nu a tar tuk cang le an nu hmanh a ku huam lo lio ah khan ka salnu nungak no te sinah va it ko. Amah tal nih fa an neih piak seh ti le Abraham nih Bawipa kan nu khuaruahmi hi a ṭha ma ṭha lo a ti bak lo. Pathian hal le hal lo zong a tuak ti lo. An nu nih na ka senh tak maw? A van ti. Senh e ti bak a ca ran khawh chungin nungak no te salnu sinah va kal ko he cu. A va it fa pawi. Abraham, Sarah an timhtuahmi ah an i lawm ngai nain van lei battalion pawl khe an i lawm nai sai lo. Zeicah? Khakhan an i tinhmi si lo, Pathian tinhmi si lo. Tlawmpal ah fa pawi le cangka cun nu pawl zong hi mu nu zia hi a mak ngai ve cu. A sal nu a si ko mi kha dawh fa pawi le cangka he nang ka bawi nu fa pawi kho lo kei cu fa ka pawi ka bawipa fa ka pawi cang ti le a nih sawh cu. Oh, ka pi nangmah ruangah ka pu nih ka ipi le fa ka pawi te i lawmh dingmi kha i lawm lo a neh sawh. A thinang tuk cu. Mah kha tlawmpal bak ah khan Pathian nih nan palh, nan duh paoh nan rak tuah ve kai tinhmi si lo. Nangmah na nupi hmang bak hin fa na pawi la. Kum vui atu caan bak ah hin fapa na nei lai. Hallelujah. Chim ko. Sarah nih an bia te kha vanmi le Abraham biaruah kha theih le Sarah ca rak ni hi hi hi. Vanmi nih ziah nan nu nih Sarah nih ka ni lo cu na ni ko khah. Sarah a nihmi kha ai lawmh caah a nihmi si lo. A si kho lo tukmi vanmi nih a chim. Cucu a nih chuak. Impossible thing. Vanmi a va si zongah si kho lomi chim ti ding si lo. A nih chuak. Abraham zong a ni ve ti. An nu an pa khan si kho ti bak lo an ti le an nih a chuak. An i lawmh caah fa kan nei cang lai ti an i lawmh caah si lo. Si kho lo tukmi an ti caah an nih chuak. Pathian nih Abraham na ni ti ziah nan nu khe nih ka caah thil si kho lomi a um maw? Is anything too hard from me? Is anything too hard from God? Pathian caah thil har tuk a um maw? Ziah nan nih? Kha ka chim duhmi cu Abraham le Sarah an bei a dong bak. Kha khan anmah cahnak, anmah ṭhawnnak, vawlei kalphung si ti lomi ah khan Pathian ai phuang le fapa an nei. Sullam a nei. Zeicah? Pathian nih ai tinhmi cu velngeihnak in a kotu Pathian nih khan velngeihnak in karhter a timh. Minung nih kan tuah. Ei, i ralring u. Ka nupi sinah ka it le fa cu kan nei kho peng ko la ti hlah. Pathian velngeihnak dawh si cu. Cucaah cun minung nih kanmah nupa kan itti le fa kan hrin ko an ti sual lai. Pathian a phang. Cucaah cun a kawhmi pa kha kum 100 tiang fa nei lo. A kawhmi nu kha kum 90 tiang fa nei lo. Minung lei kap in a dih cang. Cucaah cun dawh mi cheukhat a kal sual deuhmi nih Isaac kha Abraham ci si ti lo an ti cu an palh. Zeicahtiah cun Abraham le Sarah cu fa nei kho ti lo le Pathian miracle fa si Jesuh bantuk an ti a si lo. Ci Bible ca nih a ti na ci a ti ca Abraham ci si. Kha Isaac le a nupi zong Pathian nih vawlei ah thil ai timi Jesuh Khrih thlah a van tim zongah khan minung leikap cun bei a dong. Zeidah bei dong? Mary ai thim. Pasal a nei lo. Pasal nei lomi nih cun fapa Immanuel cu hring kho lai maw? Minung leikap in bei a dong bak. Mah cucu Pathian nih a tuahmi si. Zeicah? Pathian velngeihnak ai phuannak paoh ah hin minung ai tel bak lo. Pathian lawng bak a si ti hi langhter a duh caah a si. Hallelujah! Kha kong kir pah lai. Cucaah cun cucaah cun Na khamhnak, na sualthiannak, na tlanhnak, vanram na kai khawhnak, zungzal nunnak na neih khawhnak ah hin nangmah lei kap hi pakhat hmanh ai tel bak lo. Pathian velngeihnak lawnglawng na ra le a hong in tuahpiak. Nawlbia nih a khamh kho lo. Profet bia nih a chirtir kho lo. Cucaah cun Hebru ngan pakhat a hme pakhat ah hlan lio ah Pathian Phun dangdang in le hmun dangdang ah Profet hmangin bia chimtu nih khan atu ni hmadung ah cun a fapa Jesuh Khrih in kan sinah bia chim cang. Hallelujah! Nawlbia nih zeiti? Tuah! Tuah hlah! Cuti na tuah ahcun na thiang lai. Cuti na tuah lo ahcun na sual lai. Nawlbia nih a kan cawnpiak. Zei he dah ai dawh? Nawlbia cu Paul nih zei he dah tahchunh? Sualnak, misual na si tiah kan chimtu cu nawlbia a si ti. A hmaan. Kha nu pawl coka ah nan um i rawl nan chum. Nan hmai ah rawl chumhnak laitlang ah cun mu tikhuang tum hna cun nan i neh sual. Nak tun. Na nah le nah lo kha zei nih dah langhter? Thlalang nih. Asinain thlalang nih na hmai melmang nai nehmi kha a thenh kho lo. Cucu nawlbia cu si. Na hnawm, na tuah kho lo, na sual ti cu an chimh, a hnawt kho lo. Cu hnuah profet, profet nih cun hitin hitin ti si lo na sual tuk cang i chir an ti. Asinain minung cu voikhat ai chir ah voikhat a sual nolhmi si. Nan theihfian khawh nakhnga sual ṭhan dingin ai chirmi kan si. Minung sual chir cu cu si ko. An puan an thleh, leidip an i phulh, a ka sual tuk an ti. Profet nih na sual i chir hme an ti. An puan an thleh ko. An lu ah leidip an i phulh ko nain an thinlung puan a thlehter kho hna lo. Cucaah cun khah hite hi van ngai hmanh u. Sual chimtu kan herh lo. Sual hngalhtertu kan herh lo. Sual phuangtu lawng kan herh lo. Kan herhmi cu misual na si tian kan phuan hnu ah sual phurhpiaktu, sual in damtertu Jesuh Khrih kan herh kha si. Hallelujah. Kha. Abraham ah ka kal ṭhan lo kha tlawmpal cu kan chimh ko rih hna la mu. Kha Isaac Pathian ah kal kan i tim le tuzan cu oh kan kal kho hnga mu hi. Herhmi lawng ten si ko. Na theih a herh. Khrihfa na sinak ah cucu na theih fian ahcun na Khrihfa sinak ah fiang bak la. Kha Genesis a ngan pahnih a hme pahnih ah Abraham nih Isaac in rai a thawi ti kan hmuh. Isak Pathian ka chim khawh zat te minute 15 hrawng te pakul tiang hrawng ka van chim ta lai. Nithum lamkal ah Moria tlang ah a kalpi. Pathian nih aunak cu Abraham na fapa na neihchun Isaac kha hruai law Moria tlang ah raithawinak ah ka pe. Ah, har le fe tein tar lei sang ah a pekmi tarfa. Kei zong upat le fapa kum thum reng lo te ka nei le ka dawt tuk. Up kan no lio fa he khan kan zoh ni ngai lo lo. Ka dawt taktak. Kan hon lai zan ah khan a dam huaha lo le a nu hi rak i let ko ka ti deng mang. Sinain oh Pathian a zum lo ka ti la ka ti le ka van i hne. Cu ti te cun kan hong ka dawt ning he ai dang taktak. Abraham a tar tuk hnu i fa a hong tlangval le kum 20 a si bak ah khakha hruai law Moria tlang par ah na thah la le keimah raithawinak na ka pek la. Ah! Khuaruahhar. Abraham van i siter hmanh u a har tuk. Zeicahdah nithum lam kal Pathian nih a ti? Abraham kha i ruat cikcek seh nithum le zan thum ti Pathian nih duh. Kalpi ceumau ko. Pathian a ṭih lo ahcun nikhat ah kirpi khawh a si. Ka fapa te ka hruai ciahmah mi te hi ka thah la le mei ah ka khangh la si kho la lo ni hnih ah kirpi khawh si. Ni thum ah kirpi khawh si. I ruat cikcek seh tiin Pathian nih ni thum lam kal a tuahpiaknak a si. USA ka phaknak ah hin a cheukhat chas ahcun missionary rian kan ṭuannak kong ka chim pah. Kannih hi Laos ram ah, Tuluk ram ah, cun Kawlram ah mission rian a ṭuanmi kan si. Le hi ka darling Rose zong hi Tachileik in Laos ramri ah rian kan ṭuannak ah missionary a rak si le cuka a um lio ahcun kan nu hmasa nih a ka thihtak caah nupi neih ka herh ka ti le keimah cun ka duh lai le duh lai lo kha cu kai thei ve lo cu nungak ai dawh deuh paoh khi cazin ka hei tuah cu pakhatnak ṭial pen pahnihnak ah hniang zi pathumnak ah sarah ka van ti le ka ṭial le aho thla ṭha cem hnga ka hei ti le pasarih pariat hrawng khi ka ṭial i theih hna sal an thin hang ngai men hnga patar pa nih maw cuti kan ti an ka ti ko hnga le ka darling hi ka min cazin ahcun ai tel ve lo ka let zuai cian a si mah hi ka thim lomi sinain lahkhan ṭhoh ni ah khan an hotu pa nih rau rau sia ci hi kan i lawm tuk hi lahkhan ah kan kuat le tiah lawmnak van chim u ti hello sia ci ne kong la an van ti duahmah tlawmpal cio ra ve ra ve hong chim ve ati le ah ka ṭih ka ṭih ka ṭih ka chim la lo ti cu bak ah cun ah kha nupi kha mi varpi samsaupi mi dawhpi kha si lo maw zia hika hin ka philh ṭung ka tabaw hong poh ṭhan le ka thinlung ah kha bak khan phut tiah hong nung ko mi cu cu le cangka cun siseh ca ka ti le a thaizing kip tu ah kha lio caan kha khawpe telephone lio kha si a inn pawng cem ah khoika khawpe thla um nga ka ti le ka hlan le a inn pawng khawpe kha ka theih le ka van au hello Rose ti mi na thei maw ti la khawpe lu ya la ka van ti le an van ka au piak le telephone chittu kan si ve kan nih hi nan nih pawl hi Facebook chittu nan sin hai aw kan nih hi cu telephone chittu kan si Le mission rian kan ṭuannak kong hi America i a phanmi kan Laimi pawl sinah hmun cheukhat ahcun ka chim tawn. Sinain ka chimnak paoh ah missionary a thlah khomi mi ta su thlakhat ah hin ting hnih le thong 20 kan missionary kan pek hna. Thla nan bawm ve hna u. Nan ca hrangah thla nan campiak peng hna lai. Nan nih zong mission thlahtu Pathian rianṭuantu nan si lai ti ka chim. Asinain atu ka chim lio ah hin cun ka thlah ve la ti rih hlah u. I ruat ta u. Inn nan lawi hnu ah lungdai te inn nan phak hnu ah nan nupa nan i caih hnu ah mission thlah nan duh ahcun van ka thanh te u tiah ka ti. Le America ka um chung lila ah hin zarh hnih a luan hnu zarh khat a luan hnu ah chungkhar pathum nih missionary pathum kan thlah ve lai tiah an van ka thanh. Ka chim duhmi cu Pathian nih nithum lamkal theng te i a kaltirnak hi voikhat lo lungthaw wuk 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 Dr. Sasa pa AB kha hriphi ah phung a chim ciammam le pekchanhnak kong a chim ciammam le nu pawl kan ti cun lung a tho tuk le an pasal le um lo karlak ah an pasal le meithal hna an rak thawh cu an cawpi hna an rak thawh cu an pasal le an hong le an i si viar aa thawhmi zong nih khan meithal em em ka thawh cun ti le thaizing an i chir cu biachim thiammi an van chim lio bak ah hin cun meithal zong thawh phu si ko e sinain thaizing an i chir cucaah cun missionary cawm duhmi zong atu ka chim lio ah hin chim hlah u dai te nan chungkhar thla va com law a hnu ah thawngpang ka thanh te u tiah ka chim tawn cu bantuk te cun Abraham zong hi a kalnak ding hi nithum lam kal bak Pathian nih a tuahpiak Zeicah ka au i ka chimh ka lung voikhat thaw ah thah colh i raithawi ding si hlah seh. Nikhat, nihnih, nithum i ruat si lo. Pathian ka bia hi a ngai taktak maw, a zul taktak maw, zul taktak lo ti kha Pathian nih ai tinhmi cu a si. Kha. Cuticun an kal i tawite Isaac kong kan chim hna la ti chim lo ṭung cu mu van ka ngaithiam ko ne rih u. Zan ah dawh tawi tuk nin ti ko ka i chir hlah mu. Va kal le Isaac nih cun thingte ai put le ziah ka pa bia hal an i chawn a donghnak ah cu thingpon te Isaac nih ai putmi te cu a pon a pon a pon le cu cungah cun Isaac cu a ṭawn a ṭawn a ṭawn le a ihter vainam ai lak le chun a tim. Zeitindah Abraham kum zareng lo patar pa nih a cak tukmi kum 20 kha a ṭawn khawh? Khuaruahhar si. A ṭawn khawhnak cu nawl ngai tein Isaac nih ai chit. A pa nih hri in a ṭawn a ṭawn i hi thing cungah it ko a ti i a iter i a ṭawn ah khan Isaac nih ai chit ko ṭha tein. Mi tampi cu si selaw Aze ka pa hi a molh hnga maw? Khangh dawk awk a timh hi a ka ṭawn hi mi molh pa kan ti men hnga. Isaac nih a pa molh lo ti a theih. Isaac nih ka pa a chawntu hi Pathian nung a si. Ka pa hi lih a thei bak lo. Zanzan ah Noah kong ka chim cang kha. A pa sinak a fian tuk ca i in ko. Van i lak le vainam in ah pelte bak duh cu van chunh dengmang thinphang tak Abraham ngakchia pa cungah fahnak tuah hlah thlauh ko Cuti dungdang ahcun Abraham a von her i a hnulei ah tukawng a hei hmuh. Tukawng cu ai lak zau i Pathian nih tuu kha va tlai law i lak law Isaac ai awh ah that a ti bak lo. Ai lak i tukawng a thah i raithawi. Mah khakha Pathian nih Isaac aiawh ah a pompiak. Mah kha tukawng kha Isaac nih ka pa tuu na thahmi hi keimah aiawh ah ka pom a ti lo. Abraham zong nih fapa nangmah aiawh ah hi tukawng hi ka pom a ti lo. Isaac nih ti lo, a pa nih ti lo. Sinain Pathian nih cun zeitin thla ti kha Abraham na fapa neihchun pakhat te zong ui bak lo na ka pek sian caah Pathian na ṭih ti kan theih. Pathian nih a cohlan. A thimi kha Isaac si lo. Sinain Pathian nih Isaac pom in a pompiak. Abraham nih a pommi si lo. Isaac nih a pommi si lo. Pathian nih a pompiak hna. Hallelujah! Cucu si. Nihin ni caan ah Pathian ngaihthiamnak na hmuhmi hi nihin ni caan ah Pathian luatternak na hmuhmi hi ai awh Pathian nih an tuahpiakmi ka si. Kha Abraham cu Abraham cu tukawng raithawi buin inn ah a tlung. Asinain van leimi zohnak ah cun a fapa Isaac i rai a thawi hnu ah a tlungmi a si cang. Hallelujah! Nihin ni ah na sinak hi cucu dawh si cu. Nangmah leikap in si lo, Pathian leikap in an zohpiakmi, aiawh Jesuh Khrih a van in thlahpiakmi, cross ah a thihnak kha Rom a ngan paruk nih cun sual ah Jesuh Khrih he kan thihnak a kan chim i Rom a ngan pasarih nih cun nawlbia in kan thihnak a kan chim i Rom a ngan pariat nih cun kan luatnak kong a kan chimh. Cucu si Jesuh Khrih nih an tuahpiak viarmi cu. Fak deuh in ka chim lai, tuah i tim hlah. Na khamhnak caah. It is finished. An tuahpiak dih cang. A vel ngeihnak he khan a sinah lut ko. A vel ngeihnak he khan amah sinah um ko. Bawipa nih an tuahpiakmi si. Cucu si lo i a ping nai bochan sual ah cun ka chimmi lakah ka chim peng komi cu hihi a si. Fapa tlau pahnih kha an si. A upa tlau, ngakchia pa tlau. An hong tlung, ngakchia pa nih cun ka pa amah leikap pakhat hmanh ai bochan ti lo. A pa dawtnak le velngeihnak lawng ai bochan. Ka pa, nangmah le vanmi hna hmaiah ka sual tuk cang. Na fapa ti awk zong kai tlak lo. Sal pakhat bantuk in hong ka cohlang ko ca a ti. A pa nih zeitindah a ti? Fapa a cohlan i puan ṭha ai tir, kedan ṭha ai tir i khuang an tum i sa an that i an conglawmh inn chung a lut. Fa upa a hong ve. Ka pa, ka sual tuk a ti bak ti lo. Ka pa na sual tuk. Zeitin? Hi can leng luang hin na rian ka ṭuan. Nihin ah hin aw, kan Laimi lak zong ah hin Khrihfa upa tampi, Khrihfabu rianṭuanmi, pastor tampi, piangthar ṭung lo, velngeihnak a thei ṭung lomi hi hell ah an tla te lai. Fa upa bantuk an tam tuk rih. Fa, okay. Fa upa pa nih khan ka pa na sual tuk. Zeitin? Hi can leng luang hin na rian ka ṭuan. Na bia ka ngaih lomi um lo. Asinain ka hawile he i nuam ve u tinak ah tu hmete meheh hmete zong na ka thahter lo. Sopumpa nih cun phung a chim le meheh kekiak te zong na ka thah piak lo ti. Kekiak te ti cu Bible a um lo. A hei uar tuk ah khin si. Ka pa kekiak te hmanh na ka thahter lo na sual tuk. A ti le inn chung ah lut duh lo. Khoika thla um hnga? Pa hu, fa upa pa kha khoi thla um hnga na thei maw? Thei hlah. Thei bak lo pa hu zong nih thei lo. Bishop lawm bik hmanh nih thei lo ka ti kha phung ka chimnak ah. Bishop lawm bik cu thil a thei ngaimi si cu. A hawile pawl bia hei hal hna le. Zia thla ar khi a i ah hin ke khat lawng in a i hnga a hei ti hna cu. An thei lo le a zeng tuk le sila khat le khat le an ti le si lo ti hna le zei an ti le ke khat tal i a dir lo ah a tlu la lo hme maw a hei ti. Thil thei ngai mi si cu. Pakhat hei hal chap hna le ziah ar khong ke titriak tiah khuan ah a mit ai chinh a ti hna. Le a cheu nih cun a a ṭang tuk le si ko la cu si ko la an ti le si lo a ti hna le zei ruangah ti an hal le a bai hat tuk cang caah si ko ti ca zoh zong hau ti lo ti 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 liak ti a bai hat tuk cang le a mit ai chinh ti sialawm bik kha kal le fa upa pa umnak na thei maw ka ti le fa upa pa kha maw a ti le aw ka ti le a van ka chim rua lai pei ti na lakah ka thei ve lo a ti sialawm bik hmanh nih ka pa umnak kha thei lo hial ah tla la a awlnak cun mu pa inn chung ah lut kho lo zeicah a tuahmi a pa a cawmmi a pa sinah ṭhatnak a neihmi kha dawh van i put cu a pa inn chung ah lut kho lo fahniang pa ka sual tuk ka pa ka pal tuk ti vel ngeihnak lawng ai bochanmi kha a pa inn chung ah lut cu cucaah cun dawkaw hi America pa The Altar Call ti ca uk ka ṭialtu pa kha keimah bantuk hin velngeihnak a uar tuk ve le a chimmi cu pakhat pa thi le vancung ah va kai ti Peter nih khan vancung innka kha rak congh ti Le ka pu Peter zaangfahnak ten vancung luh ka duh tuk ve ko ka luhter ko ti le Peter nih a si ahcun vawleicung na nun lio ah na tuahmi thil ṭha na chim la le mark zakhat na hmuh ahcun na lut la ti ti. Eh ka chim ko la ti le van chim ti le a van chimmi cu ti dal ṭha khawl cauk ah ṭial cu. Vawlei ka nun chung kum 50 bak he nupi kai thleng bak lo. Pakhat te lawng nupi ka nei le ka dawt peng ko a ti ti. Peter nih mak khat a ti ti. A ce. Nupi pakhat lawng neih zong i mak khat lawng hmu cu ti lai beidong ngai ti. Van chim rih mak khat na hmuh ti le. Ai ruat le um si. Vawleicung ka um chung bak Khrihfa ka sinak ah khan bu kai ṭhial bak bak lo. Bu khat te lawng ka um peng a ti ti. Peter nih mak khat a ti hoi ti. A se. Bu rak i ṭhial tam deuh sala mak tam deuh hnga dak maw thei hlah. Kan khua nu vang ṭhiamṭhiam nih cun kei cu ka bu ṭhial hi a tam tuk cang le aw a ṭhom zong ka ṭhom viar cang. Ka zeng ngai cang hei ti cu. Ṭial cung pa nih bu ṭhial lei ah cun degree ka ngah bak cang a hei ti ve cu. Ka hna pawl khan mak tam deuh hnga dak ma tu hi thei lo. Mak nih 90 le mak riat na duh rih chim rih ti le. Nupi pakhat lawng neih mak khat bu ṭhial lo mak khat Zeihme kai chim ti hnga ti le chim awk thei ti le ṭap ruahmah ko. Ka pu Peter zeihme kai chim ti hnga. Pathian dawtnak le velngeihnak dah ti lo hi cu ka lut kho bal la lo a van ti bak ah Peter nih aw si atu na van chimmi Pathian velngeihnak khan 90 na mak riat kan chap a van ti le zakhat a tling le van ah lut ti. Hallelujah. Nang le kei zong hi nangmah lei kap na hmaisat pak ahcun a tam cem ah mak khat le cheu na hmuh la. Pathian velngeihnak kan i bochan tik paoh ah Pathian velngeihnak ai hmasat mi paoh Pa inn chungah an lut, lawmhnak inn chungah an lut kho, vancung pennak kan lut te lai. Kan zapi ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kha sika na nei lo ti lo ding mu. Nan ko an ning ten do a hlei ka lak ko he. Se, voi hrim kan buai lo. Pakua tiang zong chim lo. Amen kan ti ko lai. He Pathian nih hman na fapa thawngtha chim thiam zong he Pathian pek mi se le Bishop he voi hrim kan buai lo. Laimi ah cun kan pa ah cun Pathian nih thawngtha chim a pek ve mi se le voi hrim kan buai lo a nuam tuk. Kan i lawm tuzan zongah amah hmang in kan theihmi a vel thuk ngai ngai in a van kan coih piak ni zan zan he tuzan he kan piang ngai ngai la a mak ko tha tuk. Bawipa nih thluachuah pe chin seh, damnak siseh, ṭhawnnak pe chin ko seh. Kan i lawm tuzan kan van dih kho i thaizing ah kan van i hmu ṭhan te lai ka kan va ṭhan te lai thaizan zong kha kan nei ṭhan te lai i thaizan thaizing chun zan he tang rih voi hnih tang rih kan van i ngeih ko. Isak tiang a kal le Jacob pa dih te lai i kan van i ngaih tuk kan i lawm sine selaw atu caan cu the prayer worship kha van kai u law thla kan sa lai kan sak dih in bishop thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Bawipa nih kan zate nan zate thluachuah an pe na seh sine seh. Keimah ca sungbik ṭihnak le sual palhnak chungin. Ka thlarau a din cang. An sualnak le palhnak vialte. Ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi. Tiah Pathian nih a ti. Pathian nih a ti. Tiva a luang a kan khambawi chungin pangpar tiangin ka hla ṭha cu Jesuh Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmu cang. Tiva luang a kan khambawi chungin pangpar tiangin ka hla ṭha cu Jesuh ṭhekmi a si. Zaang a dermi ka pumsa nih dermi ka pumsa nih zawtnak kha tawk hmanseh khi thi chungah ka din ahcun chungah ka din ahcun lungdai in ka thi lai. Thi lai. Maw tiva luang a kan khambawi chungin pangpar tiangin ka hla ṭha cu Jesuh thletmi a si. Eden sual ah tlu ciami kanmah tein zeihmanh kan si khawh lo lio zongah patkhat dawtnak in a rak kan ve i a fapa kan thlahpiak i kan aiawh ah a thi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih velngeihnak le Pa Pathian dawtnak, Thiang Thlarau hawikomhnak le lamhruainak cu tuzan caan ah Pathian velngeihnak ai hrawmmi Pathian fale dihlak cungah atu in zungzal tiang hmun caam cin ko seh. Amen. Nan zaten mangṭha hna u law. Drive safe everyone.